scanning. Hai, saya Firza Dezensi Misi bernomor metrik YT 2016-1231 akan membincangkan mengenai topik yang telah dipilih berdasarkan tugasan mengenai bagaimana seorang pendidik mengubah kehidupan seorang pelajar. Tajuk yang telah dipilih adalah Pendidik Pemakin Kemenjadian Murid dan Kesejahteraan Ekosistem. Pendidik merupakan anggota penting di dalam ekosistem pendidikan. Keberkesanan ekosistem pendidikan bukan hanya terletak secara dasarnya di bahu seorang pendidik, namun lebih kepada kolaborasi bersama komunitas sekeliling di dalam membentuk insan yang seimbang seiring dengan falsafah pendidikan kebangsaan negara. Namun, usaha dalam mencapai matlamat yang telah ditetapkan memerlukan komuniti dan pendidik untuk bergerak maju dan berganding bahu bersama dalam mencapai dan menuju matlamat yang telah ditetapkan. Sesungguhnya, pendidik merupakan dasar pemakin kemenjadian murid dan kesejahteraan ekosistem pendidikan karena pendidik merupakan agen transformasi di dalam ekosistem pendidikan. Maka dengan itu, pentinglah pendidik dalam mendidik anak-anak sejak awal lagi mengenai penerapan nilai dan menjadi tauladan kepada kanak-kanak. Karena hal inilah yang membentuk dan memberi impak kepada komuniti sekeliling dalam membantu berkesedaran kepada komuniti untuk bekerja sama dalam melahirkan insan yang berakhlak dan beradab. Terusnya, bagaimanakah pendidik mampu menjadi pemakin kemenjadian murid dan kesejahteraan ekosistem pendidikan? Hal ini juga termasuklah bagaimanakah pendidik yang mampu menjadi pemakin tersebut mampu mengubah seorang murid. Yang pertama adalah inisiatif pendidik dalam ingin melihat ke arah kebaikan. Hal ini termasuklah setiap pendidik haruslah mempunyai pelan dan strategi yang spesifik kepada setiap anak-anak yang dididik. Hal ini kerana setiap kanak-kanak mempunyai tahap perkembangan yang berbeza-beza. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Howard Gardner dalam Teori Multiple Intelligence pada tahun 1983 yang menyatakan bahawa setiap murid mempunyai kecerdasan yang tersendiri. Oleh hal yang demikian, kita sebagai seorang pendidik, tugas sebagai seorang pendidik adalah dengan menggunakan kaedah yang bersesuaian dengan kanak-kanak, ataupun setiap pendidik haruslah mengintegrasikan pembelajaran tersebut dengan kecerdasan yang kanak-kanak punyai di dalam pribadi kanak-kanak tersebut. Hal ini juga tidak dilupakan menggunakan pembelajaran abad ke-21 yang merangkumi 4C, iaitu communicative, creative, collaborative, dan critical thinking. Setiap pendidik harus mengetahui bahawa kanak-kanak juga mempunyai kadar pembelajaran yang berbeza-beza seperti auditory learner, visual learner, dan juga kinesthetic learners. Maka dengan itu, setiap pendidik harus mengetahui murid-murid yang diajar dan dididik bagi memudahkan anak didik dan juga pendidik. Seterusnya adalah membina hubungan bersama anak-anak didik. Membina hubungan bersama anak-anak didik adalah sangat penting di dalam menjamin keseimbangan di dalam pribadi kanak-kanak. Hal ini sebagaimana yang dinyatakan melalui pepatah John C. Maxwell yang menyatakan, "Students don't care how much you know until they know how much you care." Meskipun murid mempunyai ragam yang berbeza-beza, namun haruslah kita sebagai seorang pendidik mengingati bahawa mereka merupakan insan yang diibaratkan sebagai kain putih, yang mana tugas kita sebagai seorang pendidik adalah mencorahkan dengan tauladan-tauladan yang baik kepada kanak tersebut. Hal ini sebagaimana dinyatakan oleh L. Arnold, "When little children overwhelmed by their big emotion, we as a teacher should not be controlled by their big emotion, but instead we need to share our calm and not join their chaos." Dalam dunia pendidikan ini melihat ragam kanak-kanak yang berbeza-beza. Namun sebagai seorang pendidik kita harus peka akan mengapa
hal itu terjadi. Hal ini bukanlah dengan melaksanakan asumsi kepada kanak-kanak tersebut, namun melakukan intervensi awal kepada kanak-kanak untuk melihat faktor-faktor mengapa kanak-kanak bertindak sedemikian. Dengan adanya intervensi awal tersebut akan membantu pendidik di dalam membantu anak-anak didik di dalam proses pengajaran dan pemudacaran. Pada itu, pendidik juga mampu menjadi pemangkin kemenjadian murid dan kesejahteraan ekosistem pendidikan dengan adanya pengalaman yang diberikan kepada anak-anak didik. Hal ini bukanlah sebagaimana dikatakan dalam teori Paulo Freire yang mengatakan tentang banking konsep, di mana pendidik hanya memberi, yaitu yang dinyatakan sebagai teacher self-centered dan tidak memberi peluang kepada kanak-kanak. Hal tersebut seharusnya tidak terjadi dalam dunia pendidikan. Hal yang baik ditanamkan di dalam anak-anak didik adalah dengan memberi pengalaman, karena melalui pengalaman tersebut kanak-kanak akan belajar dan kanak-kanak akan juga belajar melalui kesilapan, dan menerusi kesilapan yang dibina tersebut akan menjadikan kanak-kanak tersebut berani di dalam menghadapi cabaran-cabaran di dalam kehidupan. Dan hal tersebut akan memberi impak karena mereka merupakan future leaders kita pada masa akan datang. Kepimpinan dalam pengurusan pendidikan juga meliputi kerjasama antara ibu bapa, community, dan juga pendidik. Memandangkan pendidik merupakan tunjang utama sebuah sekolah maupun yang dikenali sebagai penggerak organisasi, maka dengan itu sebagai seorang pendidik haruslah mempunyai sifat kepimpinan yang tinggi. Karena tanpa sifat kepimpinan tersebut, maka pincanglah sebuah organisasi yang ingin digerakkan tersebut. Sebenarnya di dalam dunia pendidikan sudah lazimlah kita untuk menghadapi segala jenis cabaran, khususnya dalam pendidikan, seperti cabaran dari segi anak murid, ahli kaki tangan, pengurusan organisasi, pengurusan pentadbiran, dan juga community. Namun hal yang penting yang kita harus sadari adalah membina hubungan antara sesama, karena melalui hubungan tersebutlah akan terjalinlah satu ikatan, dan melalui ikatan tersebutlah akan membentuk sebuah community dan sebuah community pendidikan yang sehat. Sebagai seorang pendidik, kita harus menanam di dalam pribadi kita bahwa kita merupakan sebagai pemangkin. Maka dengan itu etika dan profesion keguruan itu perlu dijaga. Dan hal itu termasuklah kita juga harus membina hubungan yang baik bersama. Bukan untuk mencari masalah, namun menyelesaikan masalah yang dihadapi. Sebagaimana kita mendidik anak-anak didik untuk menjadi problem solver, dan sebagaimana juga sebagai seorang guru. Pengalaman di dalam dunia pendidikan sudah tentu terdapat pelbagai cabaran yang dilalui. Namun hal yang saya sangat gemar adalah meskipun cabaran tersebut terkadang terasa pahit untuk dilalui, namun hal tersebut merupakan satu penggerak utama kita di dalam dunia pendidikan. Dan hal itu sendirilah yang membantu pribadi kita untuk menjadi lebih baik daripada sebelumnya. Kesimpulannya, sebagai seorang pendidik, saya suka mengambil satu prinsip di dalam dunia pendidikan, yaitu be like a dandelion. Show love, show peace, show hope to the children as they watch, they grow, and they see. If you are able to make an impact to the children, you are able to make an impact to the community. Bye!